खरो थुमसाख्लायना बागै खरां रोखा Bubagra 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 Deprasarok oroy poroy ing tongfuru Deprasarok oroy poroy ing tongfuru Jungno sochana bagai khorang Hambai sini media rokno taningke amo kaisa surprise visit hayungi thangka Bubagra paileyani joro phano Tripura ha boni kabangma thangnani malayani tei kabangma mahayni bisingo bo songwinakha tini o sal tini 13 October o salo bo surprise visit kaisa asomsa bo o chini Killa bo phayinai chini Killa wo kaisa thangnai ni salo khoroksa serai boslok ni jorao bo ekdom wanama sangsa khlainai football thungthani thungkrung khale phunuka bo free kick khorinai tan point khainai goal haroi phunung mane tei sara Tripura tei kabangma notice rogo viral lungai tongkha boni bagi Bubagra bo belai ni khatung jaka Tripura sam haike bwskangni salo agogmani lugui tei bo dusana ni bagai bo phai tongo boni sathe or no tei kaisa sini somaj sini society ha hoda toidoloi naikol jagai tongnai sini pono sar pono lila jomatia or no phainai bobai malainai te or ni sini culture sini hukumu mukumu tong mani jeta sogitong bobai khlainai bono khom sarai sogitong roinai yakung suoi जों बिनि नखंग तिसानाय तिसामानि यागolo bo tini thanginai sini takhuk baslang jamatiani nogo thanginai bono ya paira rwnai hili rok rwnai tei bono bwskangni salowo kabang mano boni bumang bo phaijak sok phaijak or no angkake bo bwskangni salo bono khaba samung tei khuk tei ba bwskangni salo boni thinangni bagi tamungnai bo bono kok biti reinai bono sing tabuk jotor Killa blog ni YTF TWF Tripura mothati jotor senior leader rok sing tino bono langjak sok tong Bubagra phai tongo tei sing kok salaika tei sarapsani bisingno sok phainai boni bai jotor chini especially chini kuar kami dewanbari or kuar kami ni lukurokbai no jotono naisinglainai sing orno sikle saganangma bura buri jotto khatom khajaklai sing tini lamjak tongo aboni bagine sing tini bono Bubagra no lamjak tong boni loge phainai chini TTD chini CM bobo boy baksan phai tong sing borno lamjak sana bai tini orno kuthum lai sir tini thanayo sing abo bonda khokpro hathai kotoro nor nukhana bum rojak mane apra ani sak bokti ta roi tongo maida ani onkolo no bum rojago sini borok kuno ukti jonangka haipane Bubagra mo sawo sing chini hajang mai sing phunungnai kuno violence singya aboni bagai se Bubagra mo sawo sing kuno borok bai kuno bai sing abo khlaina ni thangya sing kasang phirogoi phaine Bubagra je sawo Bubagra je common no abono sing pholo khaine abono sing khlaina abono Tripura thani ngai edisio bon da pokmani talsa singye khotam ni bagai haino hai mass gathering khlaina na abo angkakam hai tangi phongo maichawi di poro tangi maicha pin singma haing khanro tanin khangke Bubagra ni kong khake thaya sak boni nok nokhong rang poicha khibewoi jaga phalai phone ang Tripura sano mothangsene phiok nai abo sibla gerata Tripura land je maya sak jora tei chung thopa thaisinai Bubagra netritwo to chini Tripura sarak no o India ni jeta democracy wo jeta संवैधानिक जे सलुशन माया माया sak jora tei chung tini o जों abo sobawo tongnani satheo tabok bwskang tabang pika bwskang Delhi wo phone thangjagani tongo ba bwskang tei ono podekep najak tongo abo step by step khlaijaknai karon chini dimana sing tiklai tabana bagi Bubagra netrite aboni bagino जों abono step by step khaitong bwskang bo phaipine haini hai chini choba abo thagya tei thagya abo जों पार्टी न तै सामं खाया abo जों कोनो जाति धर्म न तै खाया एकमात्र चिनि Tripura सा 15 लाख बरो जों सलुशन नांगौ abo si chini abo Bubagra na harum ka abo si santai sing mong Tripura ma thaya kare BJP CPM join ne tang samjo abo ba nang tam nang khangke Bubagra ni message no norok nai ne de thanai ambasa bo holo saika this gathering is Northeast United जों Northeast so जों development खायनानै चिनि Tripura सा जेता ताबो जों सुजुग सुबिदा मायां तम हाय Northeast जत्त जागावनो जों united खालाय थांसा खालायनाय सामं खायनानै आबोनि कायसा आबो तम सिगनेल हमा हायसा आबोनि बागैनो चिनि नायनाय दर जागाव खाना मेघालयनि आबो तमसने CM कोने छांमा बो फाइ दंगो आबो मेघालयनि खांखा और जागा फाइनाय बो खनावो अमायके फाइनाय तारमानेनो Northeast नि बरक Northeast नि लिडारक
Bubagra sate tongo Bubagra sate tongmani bisingo Tripura motha ba Tripura mothani sateo Tripura sani sate joto society ni sateo north east borok basa jak tongo aige borok saimia pia tabok Bubagra netrite sara India ni bisingo north east bo haine hai gabang jagao omaike Bubagra ni leadership bo omaike choloi tongo je abone bonus subaso khaine ni Tripura sarok no omai phandana ni bagai khanabo sara Tripura ni borok kuthomnai khomulongo Ekna Killa Tripura mothani gai besek jero ready ngai tu Tanike Tripura motha to borok support gabang Bubagra netrite Kom thangnai abo angkaka chengni kuno besek gabang thangnai abo chini kuno sanani bukhok bai abo explain khaimia tani khangke jagada sak no sak ya abo no norok sengke chau khomulong jagada sak no sak ya gari de norok mande kulok kha abo no sengdi besek borok gabang thangnai abo ni kheta sengdi abo ka norok media ranang koyo khomulong ko thangnai bagi norok gari de kulok bai khabo no sengdi tani ka joto syndicate joto gari kulo yang tongo tani ka omai ka Bubagra ni program abo no ka joto no Bura buri serai khonai norong nukhana thanai ambasawo serai khorokse 100 taka Bubagra ni hiliromani serai chikon chasa 6-7 bosor borok bo porjonto Bubagra no asukja maya nangai noni chobaba sengrona hine 100 taka rangru je thia sak ang chini gerata Tripura movement ang obona tui tongnai jepro success singo obona ang obo khaine hine bo compromise romani tong samai romani tong thingno bahaine chini kilarewo thangnai ne bagai joto ready Gari gora chang ma thoyangi to tani ma thoya karon khake borok bangune bagai thangna musungma phano baksa thangmaya sengnai boine bagai busuk jana thangya chang kulo yang tong thangnai abos narta ha besek gari rok nai gari kulo yang tong nero chandigarh thange koita gari tong hisab khaide 100 tangke 100 ta 200 tangke 200 bosi kulo yang ke tar mane boni tei beseng nang to poriman amai ke thangnai bai khatam ha जों थांनायबा फुंनि सिम रेडिं नाय अरनो जते प्रोग्राम चैनल सिगां जों थांनाय तानि का तिनिनो बाक्सा का आयां कांचनपुर हमरे यां जम्पु हिलौनि बाक्सा तिनिनो फाइनाय खाना फार्स्ट ट्रेन बाय फाइनाय तिनिओ कक सालायखा यां रंनि कयेक जन लिडार बाय बरका हासालनि के तिनि सिम रुवाना रनाय बाक्सा खाना फार्स्ट ट्रेन बाय फाइनाय बरंका के अमाय खलायने बुवाग्रानि प्रोग्राम जतो खातुं खाजाङै दङ Tripura sani mungse jekun ekta central government renai rumani porewo a borok thangoi BJP o thangoi borok chanani nungnan kisa wanso pia BJP ni borok MLA MDC rok sudano Bubagra ni oro thangne Bidhan Sabha wa haine hai kwbangma jemon chini MDC Hongso Kumar samay phayo boskango finance bagi reding tong norong nugnai Dengka nung oro bui MDC MLA Tripura mata phayan hi reding tongo noro thangai BJP joining ready kha jekun ekta khlaikha nung bai dota bui nongkolo ma phapinai Boroni buskani kakao mahing tanai pone Bubagra ni movement Bubagra na harmung thaichapun loria Ini 13 tarik khana ke sini D-Day sini mass gathering tongo hai pano asu paile yani bising phane ini kuar kamio sini ha Bubagra lai thangnai free kick rowui baslang jomate free kick rowui belai boni kick no impress engui sini ha Bubagra bono tini borom ro phainai tini haini bangoi sung Killa block committee joto TWF YTF joto sung tabo Bubagra no naising laijak bo tei sarsa bising sok phainai sung belai ke khatung laijak tomani hamale o hari besarok no bo asake serma bising even small matters rawasana bo personally thangui bo bono appreciate khaibu dini haini bangui sung belai o elakani borok joto khatung laijak sung naisingui tongbu tei sarasani bisini bo sok phainai